Međunarodni dan maternjeg jezika obilježava se svake godine 21. februara od 2000. godine s ciljem unapređenja, učenja i razvoja maternjeg jezika. Učenici gimnazije Ismet Mojzinović, gdje smo mi trenutno, i učenici osnovne škole Pazar u zajedničkom projektu pod nazivom Jezik moj maternji obilježavaju naravno dan maternjeg jezika. To je jedno veliko bogatstvo koje naravno moramo čuvati i njegovati iz dana u dan. Nek se čuje, nek je svima jasno. Jezik maternji je sve što imamo, u duši nosimo, njime prikosimo. Njega nam niko oduzeti ne može, jer je njegov dom ispod naše kože. Ja sam Maja Kovačević, učenica gimnazije Ismet Mojzinović 3. razreda jezičkog smjera. Danas je 21. februar i mi obilježavamo dan maternjeg jezika. Moj maternji jezik je bosanski, ali u društvu sam sa učenicom na razmjeni iz Italije, te ćemo čuti nešto o njenom maternjem jeziku. Ja se zovem Sofija Marija Gracija Pulvirenti, a imam 17 godina. Dolazim iz Sicilije, a ja sam ovdje sa organizacijom AFS Interkultura zato što želim da naučim nešto više o bosanskoj kulturi i jeziku. Ja sam ovdje već 5 mjeseci, a vratit ću se u Italiju u junu. Moj maternji jezik je talijanski. Danas ću pročitati tekst o Petrarki na bosanskom, a također dijelo kanzonjera na italijanskom. Francesco Petrarka bio je talijanski humanista i istoričar. Često se naziva ocem humanizma, te je prvi razvio koncept miranoćnog doba. On je rođen u gradiću Arecu u južnoj Italiji, a njegovo najčuvenije istorijsko dijelo jeste De viris illustribus, to jeste poznati ljudi. Slavu kao pjesnik humanista, Petrarka je stekao slavu svojim zbirkama kancona i soneta gdje opisuje svoju ljubav prema Lauri u dijelu kanzonjere, čiji ću segment pročitati u njegovom izvornom obliku. Voi che ascoltate rime sparse, il suono di quei sospiri ond'io nutriva il cuore, in sul mio primo giovanile errore, quando era in parte altro uomo, da quel chi sono. Del vario stile in ch'io piango e ragiono, fra le vane speranze e il van dolore, fra le ove sia chi per prova intenda amore, spero di trovar per pietà nonché perdono. Ma ben veggio, or siccome al popolo tutto, favola fu il gran tempo, onde sovente di me smedesmo, meco mi vergogno. E del mio vaneggiar vergogna il frutto, e il pentersi e il conoscer chiaramente che quanto piace al mondo è breve sogno. Cijeloga vijeka i kao tajna u zemlju ponijet. Da se pozlatit može i smrtnim otrovom natopit, da se ko kuršum može u nebo ispalit i u one koji to zaslužuju. Da se riječju zbunjivati sokolit može i da se njome tuga proljepšavat može.
i da joj kad je beričetna ne treba nikada trag zatirati. Dobro je što puca riječ i njena bistrina. Bosna, ti nisi više san, ti si suza i sna. Bosaniju moja, Bosniju moja, bolna mi ne bila. Ti privjesak ničiji nisi, ni čest, ni prčija. Bosna si bila, Bosna ćeš biti, Bosna, bosanska sva. Osvajača tvoji silni, ko više i imena zna, a ti si i dalje Bosana moja, Bosna, bosanska sva. Biseno, Boseno, Bosno moja, ko te svojatao ne bi, kad su i voda, i ptica, i cvijet, bivak našli u tebi. Ginut će za tebe, Bosanac tvoj, ma bila pod noktima sva, da nikada više bolna mi ne budeš, Suzo moja i sna.